Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, December shata 11 ya, Kala ta, shata 12 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, tishana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap gaw ndai laman Myen mungdan shara shagu de bawm jahkrat gasat ai lam hpe laja lana matut galaw nga ai majaw, mung shawa si hkala lam shani shagu ngu na byin hkrum nga ai re. December shata 10 ya shana hkying 9 grup yin aten hta Myen hpyen gumshem dap gaw Rakhine mung Myauk U mung shawa si rung kaw nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam galaw ai majaw, mung shawa marai 30 jan asak si sum mat nna nkau hkra hkala ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. December praw 9 ya shani hta mung, KIO up hkang ginra, Sadung Ulai mare makau, Pawng Hpawm shagit kaw jet fighter hte bawm wa jahkrat gasat ai sha n-ga, rocket hte mung gap gasat ai majaw, shagit nta hten za mat ai hte, mung shawa nta mung hten za ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sam mung ginra ni hte kaga ginra ni hta mung, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, mung shawa ni hpawng chyawm ai shara hkan hkrum mara nbungli ni hte matut manoi bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw wa ai majaw, mung shawa ni hta shim lam n nga, hkrit maja let sha nga ra ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, Jinghpaw mung ginra shara ni hta mung, ra lata poi galaw na matu hkyen shachyun nga ai ten, shim lam lu na matu, myu mare kaba ni hkan hpyen n-gun jat bang ai lam, hpyen shamu shamawt nhtawm, gasat poi shabyin ai lam, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe mung, azing ayang sawk jep ai lam ni galaw nga ding yang re hte, nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam hpe mung, n-gun dat galaw wa ai re lam shi sawk Mai Jang Salum shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Putao ginra de na mung shawa ni sung lang nga ai Starlink ni hpe rim zing ai gaw, tsa lam rai wa sai lam ginra masha ni tsun ai. Starlink ni hpe rim zing ai majaw, Putao ginra de na mung shawa ni matut mahkai lam hta grai yak hkak nga ai re. Ya aten mung shawa ni hkawm sa hkawm wa gaw yak, matut mahkai gaw yak rai, grai jam jau nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw 2021 ning hta mungdan ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna mungdan ting a tut hkai lam, phone, internet line yawng hpe hkum pat kau ai rai nna, Jinghpaw mung de gaw dai ni du hkra ginra law malawng hta hkum pat da ai re. Sagaing Shwebo Myitkyina mawtaw lam December 9 ya shani kawn hkum pat da ai majaw, gun rai htaw mawtaw law law chyat rawng nga ai lam chye lu ai. Mandalay ginra Natogyi hta Myen hpyen gumshem hpung ni kawn hpyen n-gun kaba hte htu shatut nga ai majaw, ginra mung shawa mun 4 jan hprawng koi yen hkawm nga ai lam chye lu ai. Rakhine mung Myauk U si rung hta Myen hpyen gumshem hpung ni kawn December shata 10 ya shani aten bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai 30 jan si sum mat nna, marai 70 jan hkala hkrum ai lam nga ai. Magwe Pau myu hte Kanpetlet myu kata na mare ni hta Myen hpyen gumshem hpung ni nbungli bawm ading ding jahkrat gasat ai majaw, dum nta law law hten za hkrum mat sai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.